Duh Adi, Ni Jasimah, pinaka pangantungan urip beli anggan I Déwa, asapunika pangremeh dané aji semeng. Suwedna seselan ngeling. Pang inggih beli kapining I Déwa, nanging suud malu I Déwa monto pariselsel kapining padéwékan I Déwané, Adi. Jalan bareng. Mula dot pesan bakal nyalanin ané madan suka dukitané, kapining ragan adi ngajak ragan beli, kéto mula pangaptin beliné, Adi. Sareng natab alayu. Pangaptin beliné kal dini maurip di mercapada sing ada lén. Mula apang prasida adi ngajak beli, prasida matunggilan natakin tis panes dini di jagaté, Adi. Suka duka. Yadiastun mamanggihin jelé, yadiastun mamanggihin melah. Tumula apang prasida adi ngajak beli, ngalulut tresnané dini, apang prasida lulut asih kayang kawekas. Beli ngiring manatap sabayan teka. Beli mula satunut kapining adi, yadiastun iraga ngemasin mati, salunglung sabayan teka, apang prasida nunggil tresnan adiné kapining beli, kéto adi. Beli tuni ninggal Uduh adi, jiwa mas mirah beli jegég sayangang beli. Né mara sida buka beli ningehang orta ditu di pemari. Wénten wayah Sing ada lén ané dingehang beli. To wayang ring jagat Betawi, kéto ya nanti. Kocap wayang komedi gamelan. Yén pada ya to kocap, to wayang, wayangan, ayening ngedulih adi diri kamayang to ilawat, ninin lén buin adi. To buka film keadaan. Bangsa Jerman dalang ipun. Sing lén to yén sangkané nguli panegaran Jerman, buin ri paribasané buin tawah. Déwa Ratu lén sebek ring kéné. Ento yén nanti. Paprentahannya tawah pisan. Bilih-bilih yén ning umpamiang beli. Sangkaning ada buka paribuat, aduh, anggon ngruruh film tawah. Kéto ya nanti. Lampu listrik masetelan damar gedang. Yén orang perubahan zaman kéto, ada kebosang lampu, lampu listrik, to adi. Masetelan tegén ané dukirin kebosang to damar gedang. To ada ninggal anggon pabalik iraga aja.